Adamutan iti blue alert status ti Cagayan Valley gapu iti bagyo nga Inday. Impanamnama matlaang ti DSWD Region 2 ti umdas a supply ti relief goods amay paay kadagiti agkasapulan. Report manipod kini Dayan Monica Tukay. Naka-blue alert status dagiti na dumaduma a regional ken municipal DRRMs iti Cagayan Valley, kalpasan anay bayog iti tropical cyclone wind signal number 1 ti probinsya gapo iti bagyo nga Inday. Iti Batanes, pinalubusan ti probinsya la gobyerno dagiti umili nga agala iti darat iti Chabtucan Creek, amay kabil iti bubong ti pagtaangan datap no saan nga agtayab dagiti angin gapo iti bagyong Inday. Babaen iti Executive Order No. 29 Series of 2026 ti Office of the Governor, mapapalubusan lang dagiti kwalipikado a household nga agala iti darat iti saan a sumobra iti 10 a cement bags. Naipatungpal pa iti kalman ti no sailing, fishing ken swimming policy tapno maipanamnama ti kinatalgad dagiti umili. Nang ipatungpal pa'y dagiti umili ka binatang ti BFB ken PNP iti kapangaraya wenno ti tradisyonal a panangyayakar dagiti bangka iti nangat ngato apasat. Impasigurado met ti Department of Social Welfare and Development Field Office 2 nga umdas dagiti relief resources amay paay kadagiti agkasapulan. Iti datos ti ahensya pakabuklan a 93,861 a family food packs ken 19,619 non-food items ti nakapreposition kadagiti na dumaduma a warehouse iti rehiyon. Addamat iti 3 million pesos a standby fund a mausar no kasapulan. Tayo po sa DSWD Field Office 2 ay nakahanda po sa agarang augmentation support sa ating mga local government units. Pagsakaling pong tumama si Bagyong Inday po sa ating lugar, dahil po ang DSWD ay meron na pong preposition goods sa mga iba't ibang local government units dito sa field office, sa lahat ng probinsya, as well as meron din po tayong mga available food and non-food items sa ating 6 satellite warehouses in the region. Kabayatan na, naka-alerto matan ti DOH Cagayan Valley iti posible nga epekto ti bagyo. Imbilin na kadagiti DOH retained hospitals iti rehiyon nga i-activate dagiti emergency response mechanisms da. Naka-preposition matan ti 2 million pesos nga agserbikas standby fund para iti health emergency commodities amay paay kadagiti agkasapulan. Dayan Monica Tukay para iti Pagiliang.